Ning Nuana Birhen de Lourdes Ketika Betikan. Yabe talaking kakatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan na yampang di. Mr. and Mrs. Danilo Alalia and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family. Engineer and Mrs. Harvey Sarmiento and family. Mrs. Gloria Sarmiento and family. Christine Kocher. Matthew Kocher. Lucas Kocher. Lawson Kocher, Mother Lisa Kocher, Christine Kocher, Abelardo and Lourdes Silo and family, Mr. and Mrs. Florentina Mercado and family, Ray and Juliet Daag, Luz Gueco and family, Elio Angeles Jr. and family, Julius Ryan Angeles and family, April Ann Cambronero and family, Paula May and Adria and Aldrin Paul Tarok, Valentino B. Angeles and family, Mr. and Mrs. Faye Yap and family. Makanyan mo naman yabe talaking panalangin tamo ding special intentions di Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Wanakmul, Heather Stilter, Ethan Stilter, Josefina Sarmiento and family, Danilo Rivera and family, Irene Rivera and family, Lourdes Joy El Sabado, Presi Yumulen family. Manalangin tao mo naman para king malagwang kapaldanan de Winston A. Chan, Dr. Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaze Sampang, Baby Pantig, Zaina Lorien Hope Matito, Mariluli, Renato Punsalan, Architect Ted Narciso, Ernesto De Leon, Josefine Guanlao, Manny and Miller Kapili. Yabe talaking kakatang panalangin ding donors tamo para kimbula ning Mayo. Ella Gomez, Pasing Samya, Eloisa Peñaranda, Victoria Macapagal, Presi Yumulen family. Para ka rin kapatid tamong mayaw na biye. Manalangin tamo naman para kingalangan kang kapainawan di Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Dr. Manuel Esguera, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emiliardo Yalung, Lolita Muyargas, Benjamin M. Samya, Herman Bituin, Pedro Rivera, Benito Luzong, Francisca Liuzong, kambedering sa Blanca Ladua, Kim Purgatorio, Talakadam.
King lagyo ng ipampo ng anak ko po ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing gulugod ng Dios, ating pamakyagom ng banal na Espiritu, manatili kay kayugan. At kaya ka, antimurin. Sisiyantala rin kay katang kasalanan, batang maging karapat dapat miyampang, kaniting kapasalamatan na misa, king panyatangan ng larawa ng Birhen. Yagastang miyag na nagnaning kapanisyan, aminan ko, Kin Diyos apaw makalulo, at kaya kayo kapatat, ing mi kasala kong bina. King pamisip, pamangamano, pun pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanan depat. Kasalanan kong mabayot. Ulinita yung panigapuko kang nuwa na Mariang kapilanman Virhen. Karing sablang anghel ang pong banal. At kaya kayo kapatat, ing panalangin niyo ko king Diyos, ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana king dihe alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Pabanalay pa man tabe sa kaya kami ingkasaupana ampon panalangin ning nuan akapilan man Virhen Maria. Ampon king pangalisyami king sablang panganib. Pangaintuliran misang magkamit king kapayapan mo. Itiyaduan mi kaya o Diyos, king kapaminatan ng Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyan po ang magari kambe mo, king kami at nunganing banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat da, king apostol. King pamaglayag ming ibat troas, mintaging diretso ka rin sa Motrasya. Kabukasan, tinaglus kaya Neapolis. Ibat ka rin melaws king Lino Filipos. Metong asyudad ning mumunang distrito, ning Macedonia, a kolonya na naman ning Roma. Kay ba't ding mapilan mingaldo, pamanatili ka rin. Mintake king bebe ilog, ning syudad king aldo ning sabat. Balami at ilang sinagoga ka rin ding Hudyo. Migluklukan kami ka rin at menaral kami, karing babaeng may tipon ka rin. Ing metong karing babaeng may kirandam kaya kami, iyapin ni Lydia, at tao Tiyatira, at metong nga magtindang telang purpura. Babae ang sasambaking Diyos, at ang Ginoo, inaslagane isip, ban makiramdam masalese, king sasabihan ng Pablo. Iya ang ponding katubalena, pepa binyagla. Kaibat, peparala na kaming invitasyon, nga na. Nung tatanggapan yung ako, tunay akong alagad ng Ginoo, kukumbiranda kayong tuknang kenike kami. At miyapayalyan, ing kayang kumbira. Ing amano ng Ginoo. Salamat King Diyos. Ing Ginoo manakit siyang tula, karing kayang memalen. Ing Ginoo manakit yang tula, karing kayang memalen. Ipagkantayang bayong dalit ing Ginoo, purya niya busal ding kapulungan daring tapat kaya. Tumula ka Israel, ulining kaya kang talapaglalang, ulining ari mo, magsaya kayo, memalen ning Zion. Ing Ginoo manakit yang tula, karing kayang memalen. Purya niyang lagyo na kapamilataning pamanerak, manigtigan kayo, karing tambul at alpo at purya niya. Ing Ginoo manakit siyang tula, karing kayang memalen. Puputungan o king tagumpe, ring mapakumbaba. Ing Ginoo manakit yang tula, karing kayang memalen. Bustan mong magsayaring memalen ng Diyos, king tagumpera. Bustan mong matulang magkanta, karing piestara. Bustan mong kulisak masikan, pupuri king Diyos, itiying tagumpening balen ng Diyos. Ing Ginoo manakit yang tula, karing kayang memalen. Talakad tapo ban parangalan, ing maya pabalita. Nipa ko king krus alang-alang kay katamo. Ing Ginoo mi bakon ning ibat king kutkutan.
Ing ginumanatili kay kayo, at keka ang timurin. pamamasa aking may pabalita, agpangkang saluan. Ligaya keka, o Ginoo. Yesus nga nakaring kaya nga lagad, ngeni munta na ako, ketang mitubod ka na ako. Metong man kaya kayo walang mangutang nung nuko munta. Uling sinabi ko ngeni reting bake, malungkot kayo. Makanyan man sasabihan ko kaya kayo, ing katutuan, ikakayap yu, ing paglako ko. Uling nung ekumako, ing talasawop, datang ke kayo. Dapat nung makoko, itubod ke kayo. At panyatang na, ipakilalan na karing tao ketiking yato, nung sano ing kasalanan, nung sano ing matulid, ating kayatulan ng Diyos. Tungkol ko ing kasalanan, uling elameniwala ka na ako. Tungkol naman king matulid, uling munta ko king iba, at eyo na ako akit. At tungkol king kayatulan ng Diyos, uling miyatulan ing pamuntok ng yatong iti. Iting mayap ng balita ng kakatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Aldo Martis pungin, Ali Lunis. Napo niya yung Lunis. Okay. Malilito ko ata. Ing tema nining pamamasa, king Ebanghelyo, mama ko daratang. Neng mama ko ating abe lungkot. Neng daratang masaya. Manabili niya yung ginutang ni Yesu Kristo, mama ko. At sinabi na, ikakayap yu ing paglako ko. Dinanda kayong talasaw ing Espiritu Santo. Pero nang minsan, nang mama ko, nang ating mama ko, masaya mo rin. Lalo na nung mama ko yung sakit. O kaya nung mama ko yung utang, maging masaya. Pero nang daratang ing bills, ing bayaran, maging malungkot. Mama ko yung Jesus, daratang ing banal na Espiritu. Ing talasawp, ing banal na Espiritu, itubod nening ginong mama ko. Ban kanita tilang kayabe, deng lalakwana. At lula ring balamo gampanana ning Espiritu Santo, kabang alayong ginutamong Yesu Kristo, at potang ing Espiritu Santo ang tabayana at tabayayan ala di nga lagad. Muna, ban ipakilanan na karing tao nung sano yung kasalanan. Nang minsan netang balo yung kasalanan. Nang minsan balo balata mo, masantingin gagawan tao, maliya pala. Nang minsan mis tayo, ing punto, man masyadong kasalanan. Pero nang minsan mis tayo, itang dapat. Ing Espiritu Santo, so panakatamong ditak-ditak, lumino ito. Halimbawa po, dakala reng mga dinabengi. Dakala reng megsadyat sinaw. Masanting yung practicing pa magrosaryo at pamanalangin.
Pero yung maulagang diling, keng Santa Iglesia, yung maulagang diling, anyo na ning pasalamat at panalangin, yapin ning banalamisa. Mapalyaring sinaw tamongan, pasalamat ko karing ganagalang sinaw. Pero nung amis me, iningal do nga ini, 117 years anniversary ning panyatang na ning birhen, larawan ning birhen, at ining kapasalamatan na misa, amis me yung point. Anyapin kailangan tayo, ing banal na espiritu, tunggal ditak, so panakatamong akit yo. Itang mas maulago. Itang importanteng sakramento. Tungkol king kasalanan nga na ning ginutamong Yesu Kristo, ipamalino na ning banal na espiritu uling dakalang emeniwala kang Yesus. Eko po balo na mas maulagay yung debosyon king Birhen at mililisyaya yung focus king Eucharistia anong nuka rin yung ginutang Yesu Kristo yung sentro. Again, pasibayo. Baka kailangan tayang pinuwan yung kaya katamong practice. Banting upayang focus keng Birhen, focus keng ginutamong Yesu Kristo. Kasi nung makafocus tamo keng Birhen, ing meto nga misyon na ning Birhen, ang maulagang dili, yapining dala na katamo, ilapit na katamo kayang kayang anak. So nung matintang debosyon king Birhen, at tutok ng tamo ka rin, tamo tataglos para may kamasanting nga relasyon king kayang anak, lalong-lano na king banal na Eucharistia, anyawaran tayo ing saup ning banal na Espiritu. Ban kanito, datangan na katamo, agyaga na katamo. At etang mama ko, kitang sentro na ning kaya katang kasalpantayanan, ay apin ng ginutang Yesu Kristo. Kakadwa, sinabi ng ginutang mong Yesu Kristo, itubod kayong banal na Espiritu, ban pan malinawa na kayo tungkol king matulid. Uling muntaya Yesus, kingib pa, at edane akit din kayang kalalagad. Mas mumuna yung minuli kingib pa, ing ginuta mong Yesu Kristo. At tinukiya ing Birhen, papunta banwo. Ing tutukyan tamo, ing tutu, ing ginumi balik yaking iba. Ing tutukyan tamo, ing ginu magbalik tamo king iba, uling ibat tamo king iba. Kakatlo, nga ning ginutang Yesu Kristo, ing talasaw ping banal na Espiritu, itubod ke, ban kanito, ipamalino ning tungkol king kayatula na ning Diyos. Taning kayatulanan ng Diyos, ing pamuntok ning yatong iti, gilutan ng Diyos. Ing kayatulanan ng Diyos, miyagom tamo kaya, nung salpantaya tamo, king ginutamong Yesu Kristo. At ing Birhen, pihong, sopa na katamo, king kaya katamong kasalpantayanan, kang Kristo. May kuya napon, ing larawan ng Birhen, dela tayo kitang sadsara, no? Di natang yung pasibayong ngini, inatad tayo. Mitipon tamo king lugal sidsara, no? Ning larawan ng Birhen, ng Lourdes, ban manalangin. Para ka rin kailangan tamo,
para ka rin makasalanan. Nung itang nabengi, may kapangadi kayo masanting po. Makasaw pita. Deng may grosaryo. Ne? Miti punta mo king lugal sa sara ng larawan ng Birhen ng Lourdes, ban magsaya, mangan, maglame, at patibayan ing matulid. King kalupa ng Yesus at ning Birhen, munta tamo naman king ipa karing banwa. Ing matulid niya pinitang mapupupos kete king yato ing biye. Ing matulid yapining samasan tayong kay katang biye, ban kanita papuntayo king iba. Ban kanita ministamo king iba. Ngayon imiti puntamo kening santuario ng Birhen ng Lourdes. Pigaganakan tamo, itang lugal, anong nude dela, anyan datang yung larawan. Ban pasalamat tamo king detanga nakatamo, ningindo. Yayingindong mitmo king grasya. Bakit? Paulining tanguning Birhen king panagkat ning Diyos, mi katawan niyang tao, ing amano na ning Diyos. Ating Birhen, yang mengarga king amano na ning Diyos. Yang mengarga king grasya na ning Diyos. Ing grasya, yapin ang ginutamong Yesu Kristo. Nung atin tamong adwan agrasya king biyatamo, ing maragul diling grasya o ing grasya abinyening Diyos kay katamo. Yapin ang ginutamong Yesu Kristo. Yaing grasya para king mabilog ayato. Wa ating mga ngalating grasyang anyawaran tamo. Mikabyus keng sakit, sale sing panahon, dakaling pupul, konkreto la reni. Pero reni tataglos la keng sentro na o keng mismong grasya ayapin ing ginutamong Yesu Kristo. Ing Birhen, mitmuya king grasya. Mitmuya king ginutamong Yesu Kristo. Ing misyon na ning Birhen, misyon niyang ipalaganap ni ing amano na ning Diyos, ing maya pabalita. Ing amano na ning Diyos, ing maya pabalita, yapin ing ginutamong Yesu Kristo. Ipanalangin tamo kabang pasalamat tamo kay ngaldo ngayti, king kay katamong pamigagana ka, king panyatang na, ning larawan. Buri kaya pong i-emphasize ita. Ing dintang kay katamo, larawan ning Birhen. At ining larawan na ini, meging punto ning kay katamong debosyon, pamisan metong, meging dalan ning pamagdalo ning grasya kay katamo. Kalupa na po sana ning Birhen, ipanalangin tamong, ing dalan tamo, yapin ning grasya no, ning Ginoo. Talaga tamo pagini at idawon tala rin kay katang panalangin. Dinatang ning Espiritong pengako ng Kristo at akong binsinan ni ingyatong dodominahan ning dewakan nung nuya antimali. Adwan taking Espiritong ingibuklat no rin kay katang kaisipan, ban atalastas tamo ing sasabihan ng Ginoo. Nga tamong manalangin, Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Ulitan tayo. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para king iglesia ng Diyos, busda na sanang tayrani ng Espiritu, at lipat ning pamaglibak ning yato, mipnong katapatan na sanang ipasyag ing katutuan. Ipanalangin ta, king Ginoo. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami.
Para karing pamuntok ning yato, ang makayarap karing tutong maragul na problema. Manano na sanang kapilanman, era kakalingwan kingi Kristo, tiyeng talapagligtas ning yato. Maraplasana keya at king Espiritu, balang may pagkaluban sala. Ipanalangin ta king Ginoo. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Para karing taong makayato, atalastas dasana king ding party, ing pamaglabis king imalan at aliwapa, artipisyal pang bagay, at misa na yaldo kailangan lang marap king katutuan ning kamatayan. Ipanalangin ta king Ginoo. Diyos, panalangin, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, pabiyasa ta sanang matda karing kaya katang radyo at telebisyon, at tuknang mamasa karing alang laman ababasan, ban mi kapanawon makirandam king Ginoo, at king kayang espiritong magsalita kaya katamu. Ipanalangin ta king Ginoo. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Tanggapana sana ning Diyos sing kapasalamatan tamo. Iulino sana king kayarianang maligaya ring kapatad tamong mayawan na bihe. Ipagkalam na saning kapag nasanding pamisa. Ipanalangin tala king Ginoo. Espiritu ng Diyos, pakiramdaman mo kami. Ginoong Yesus, tunay kaping mapibabata kay kami, dakal ke pangabalanan karing mga lating bage at isipan mi ing maragul na ingarapat mi. Ipakit mo sana kay kami, ing bukod mong ing mapakumbaba at tapatalugod, yaing mabibilang anting tune ulaga. Itubod me kay kami ng Espiritu mo, ban itrune ing dalan. Itimit mong kababan ming adwan king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen.
Talakad pa. Malalangin kayo kapatid, baning kay kayot ka na akong daon matanggap yara paning Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan sa aning ginuiting daon karinggamat mo. King kapuri at kaligayanin kayang lagyo. King kasaplalatamot ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos ay ing pamikatawa ng tao, ning anak mong bugtong, makaidiyesa ng maragulatet agan lubke kami. Antining king pangabait na, may bawas alinang, nune bagkus ya pang lalong mi pabanalan, ing Nona Virgen Maria. Idayo na sake kami ing sablang dungis, ning kasala, deting yayampang mi. Itiyadwan mi king kapaminatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili kay kayo, At kaya ka antimorin. yat nayo ring pusoyo, Makayat na nalaking Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, ing puryan ampon pasalamatan dako, kapilan man ampon nukarin man o ipa, Diyos sa malugod ampon maganaka. Ing puryan parangalan ampon ibulalag daka sa kaniting kapag masusyan, king pangayon duning Nona Virgen Maria, kapilan man Virgen. Uling pengaglining bugtong mong anak, king upaya ning banal na Espiritu, samantalang may bawas alinang ing pangavirhen na, bait ne king yato ing sulungalanganga, Yeso Kristo ang ginumi. Ulinita kambering sablang koro ring anghel ning banwo, daralit kami king ligaya mo, alangtok ng ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pay kayong sibol ning sablang kabanalan, ulinita kay paligapumi, itugtog ning espiritu mo ang timong titi pangambun kareting ayin, ban pabanalan alat para kay kami, gawa na lang katawan ng pondaya ning ginuming Yesu Kristo. At atandanan mi po, kanitang benging mi panganyayaya at bayo na kusang lubdinaw ning biyena, ing pamaylasa, ampon kamatayan, kinuha na yung tinape, pasalamatan ako at pinuri, piraso na yung tinape, dinwang naiti karing disipulo at nga, no? Kananyiti, ikayungan at kananye, huling itiing katawan ko, amidawon para kay kayo.
Ikami nga sanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kami ang timong metong ning banala Espiritu. Ganakan mi oy pa, ing banala kapulungan mo, ang makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminunan ng pepaynawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mi, idala mula at ding sablang mayango na biye, king pakalulo mo kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye langanga. Ban kambening no na Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose ng esposo no, kambering no na apostol, kambenang Santa Bernardita ning Subiru, ang ponding sablang banal, ami biye-biye kalugod-lugod ke king kekabanding panahon, apuryan ang pon apaligenda kasana, king kapaminatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapaminatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang may kagon ng banal na Espiritu sa blang parangalampon ligaya keka o Diyos, ipang lubos mo ipaya, manggaman kingalangangga. Ngini manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod kingib pa, karinga manong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ikabos mo kami, king sablang Morocco, ipamalugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasaupaning pakalulo mo, mitamawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyos kami ngalang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ng panpagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos ay paming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. E mula sana babalik dan ding kasalanan mi, nuning kasalpantayanan ning banal na kapulungan mo, at pamayapan mi ang bilugan agpangking kaburian mo.
Ikang mabibigyan pon magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabes na kapilan man kay kayo. At kekon timuri. Ipakita mo ngayon may kakametong tamo king kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka. Diyo yung kordero ng Diyos niya yung bilalakwaking kasalanan ng yato, mapalad na rin mayawos para makisuluking apuna na ng Ginoo. Ginoo ako matampan tanggap keko. Dapat ikasme nga mano mo at kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos ay pamingining tinggap niya ing maligayang sakramento, pagkalaman mo kesa king pakalulo mo, ban ikaming mitutula king kapigagan na kaning Nuana Birhen Maria, ampon king pamakitulad mi kayo, mga intulit keng maging talasuyo ning misteryo ning pangakabos mi. Iriyadoan mi king kapaminatan ng Kristong Ginumi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamuan, mo kapilan man, Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulo, kapaldanan ding masakit, sampungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balo mo yung kanakong kailangan, yung kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulo. Inyang pepagit kaking groto karing Lourdes, kaya tulaming gewang suging santuaryo, iba't ka rin payabot mula din kekang kasaupan, at dakal na lang masakit at kinayap, karing karelang panamdaman kaladwa at katawan. Inyalalapit mong mipnong kapanaligan, ban adwaning pamamilatan mong indu, o indong kalugod-lugod, panikwanan mo sanang ipagkalug ko kay adwanan, anting kapasalamatan karing sawok mo, panikwanan kong makitulad king kekang kabanalan, ban misa na yaldo makapakira kay puking kekang ligaya. Amen. Ipami at yung kabanwa misang banya yung lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, ni pamentuan yung lug mo kaya tisulip man tibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Ang tining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangam kaya pa isaw king tukso ni habos mo kami king sablang maro. Bapo Mariamit mo ka king grasya yung ginong Diyos at tsukeka, noon ka karing sablang babayat niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpat, king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sa diyara ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman, king alanganggang. Praises we sing, you reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. In heaven the blessed your glory proclaim, on earth we your children invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. We pray for the Church, our true Mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ingin manatili kay kayo, Antimurin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuing ipating anak ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mayari umeko aking kapayapan. Salamat king Diyos.